If you don chop 6 months for Europe country, because na Europe country I don understand far well. So if you don chop 6 months for Europe country, you suppose know say no be wetin dem talk go farm, no be dem dey talk come back. You're welcome. You understand? Compliment of the season, or just say Happy New Year. Happy New Year. Well done, sir. Well done, sir. Artist now. Yeah, we thank God. You look great. Yeah, thank you. Well done, sir. Please, I get one or two questions wey be say I wan like to ask you. I believe say through this very interview, a lot of people will learn from this side. You are right. Okay, now you don live for this very Italy for a quite number of time now, right? Yeah. Okay, now if I say make I ask you now, for your own opinion, best opinion. Yes. Like for you to buy house for this place or to rent house, which one you would like to go for? Also advise people. Okay. Maybe they can seek your advice or something like that for that kind of issues. Okay, for my opinion. Yes. Okay. For me, I would prefer to go for buying of house here in Europe. Why? Okay. The reason why is that in as much as I want make I go fit still advise every of my African people say no matter how long you stay here, make you go back home to your motherland. Okay. So, but it's good make you buy house here because one, for one specific reason. Okay. No matter how long you want stay here, let's say for example you dey stay here for like 30 years. Okay. So you go calculate how much you go take pay for house rent for 30 years. Okay. Then you go calculate if you wan buy that same house, how much they go sell am for you. Okay. You understand? And when you dey pay small small and you are staying for 30 years, you go calculate how much they go sell this house if they wan sell am. Okay. So if I have to pay small small and I'm staying for 30 years, at least before 15 to 18 years, you go don pay the money finish. Okay. But by renting that house, you go pay till you tire, and the house e no be your own. Okay. And when you buy, if you say you don tire to stay here, you wan comot, you can as well put it for sale. Okay. And you sell and get some. Even if you cannot get all your money back, you get some of your money back. Okay. Then you can still use it to do something else. It's like you are just investing that money, which you can get back in later on. Okay. Now, a lot of people dey talk say for you to buy house now, you know say you must like get some kind of amount wey be say you need to deposit first. Although maybe bank fit borrow you some parts, or maybe, but you need to gather some parts. Maybe like, okay, 20,000 euro, for instance. Yes. And going back to Africa, we know say that 20,000 euro na big money, Very big. Conversion and all that. Yes. Okay, so due to the way wey be say things dey go for Africa, and that 20,000 euro, you know say you fit use am do better Something. thing for Africa. Yeah. You go fit advise person, or you yourself, you fit take that kind of step to say, make I just carry that kind of money, take put for deposit of house here, or rather to go use am do better thing for Africa. For me, I believe say this one na be wetin dey really dey worry a lot of us. It's a very good question. For me, you take that money, deposit house here, 100% better. Because one, you never agree say you wan comot go live for Africa. Okay. Any money wey you suppose put for Africa for now suppose to be small amount of money you are investing in Africa, because you never agree to go stay there finally. Okay. So as long as na here you dey, you should invest more here than for Africa. Okay. So I prefer you take that 20,000, you put am for deposit of house here. Okay. Whether you put the 20,000, you no put am, you go still pay the 20,000. Okay. You take it or leave it, because by each of every month house rent, which I don't want to say because house rent are not the same. Okay. But no matter how low the house rent is, if you do your calculation in 1 year, you are paying roughly 10,000 euro. Which is say So you can almost see the 2 20, years you now. understand, the 20,000 E no be is anything. just a change. So if you carry that 20,000 go Africa, You go still pay that same 20,000 for here within a short period of time. Unknown to you. And unknown to you, and you go still put that 20,000 for business or for anything for Africa. You might even end up regretting it because of mismanagement or one or two things. So let's cut that one aside. But the main deal is here. So you have to invest that money here. Okay. So for me, that's what I see is the best. Okay. Lastly now, because a lot of us always get this mindset. They talk say we no come here, come stay here. We just come here, do one or two things before we know wetin dey happen, we move. So because of that, we no get this kind of mindset to settle down or plan, because to buy house now, it means like you want to relax, you want to settle down. Yes. You understand me now? So wetin you get to talk concerning this kind of mindset? We say, oh, 5 years, I just give myself 5 years for Europe, I don move. Yeah. Give myself 8 years, I don move. Yes. And before we know wetin dey happen, 10 years, 15 years, we still dey. We dey here. So wetin you like to fit talk concerning that kind of mindset wey be say a lot of us get for this very place? Okay. For that one, I can say for every Nigerians, not, I cannot say for all Africans though. Okay. Let me say for every Nigerians, because I be Nigerian. Okay. So for every Nigerians, majority of us, like, let me say 90%, if I'm not exaggerating, 90% of us, we get that mindset, say, ah, no, we no dey come stay. We just wan hustle, get small capital, then go back home, start life, because we believe in our country mainly. Okay. That's why we have that mindset. Okay. But due to some circumstances, when you don come here, you know say oyibo no dey give make you go. Yeah, dem dey give and take. So due to some circumstances, you go be forced to stay here. Okay. You understand? So for that reason, when you say, I just give myself 2 years, I give myself 5 years, you go begin dey count years without still knowing. One, you go pass through the process of document, Okay. pass through the process of make I get work. Okay. Now you no dey talk about the money again. Okay. Later you come dey talk about, you know, make you even fit rent house, Okay. make you get where to stay, make you no come become mad person for street. Okay. So now, no be the money wey be the first target, no be you come dey after again. So before you come finally come touch the money, Time don go. you don even marry, you don born children. So you don even forget many people wey you know for home. Okay. You no remember their name again. So this is how it becomes. E no be magic. Okay. Na wetin dem don already plan. Okay. As you dey plan your own dey come, dem dey plan their own dey wait you. So once you cross their border, dem go tell you say you are welcome. This is how we want it to be. No Okay, be the way you so wetin you dey plan am. try to talk in essence say na system na im dey. Na so e just E be. just like e dey build am for the You system. understand? No be juju. Anybody wey dey watch this program go know say na true e be. Him feel am too. So na so e be. As you come, you don enter, you don enter. So as dem don shake you that hand of welcome, you must experience am. Dem no need to tell you. So I dey go, make I come back. My come back go come long, and you go explain, you go tire. So there are so many explanations to that. Okay, na so people wey be say dem get that kind of mindset, na wey be say dem never still come to this awareness. You know, a lot of our brothers, dem dey come, dem still dey very fresh to this very kind of mindset. So wetin you get to talk concerning to rebuild that their mindset for those kind of, I dey hurry dey enter, I dey hurry dey comot? Okay, for all those set of people wey dem still dey get that mindset, by now, if you don dey this country, except say you just come for 1 month or 2 months, that mindset fit still dey dey your head if you never dey quick catch up. But if you don chop 6 months for Europe country, because na Europe country I don understand far well. So if you don chop 6 months for Europe country, you suppose know say no be wetin dem talk go farm, no be dem dey talk come back. You understand? Now, another level, another chapter. Now you come dey, dem don comot you from that chapter wey you carry come. Okay. You no even know where you keep that folder again. Okay. You understand? So na another page dem open give you where you come dey read so. Okay. So and you never even know where e dey carry you dey go. Okay. So now e come be like paper wey dey on top water. You no know where you dey go for now. See, dem don tell you say na here na im we wan make you dey come since. That journey wey you take, na here we say you go reach. Then before you go come dey ask yourself say, I go fit still go back go carry that my file again, because where I don waka pass don long, and na that one be the take wey you wan take. Okay. So sometimes e might happen say you go, dem dey see opportunity. Sometimes e might be short for some people, because some people fit dey watch this program say, na lie. What about me? E might dey short for you. Okay. Maybe you have a privilege of getting documents very fast. Okay. Within few period of months and all of that. Okay. At the end of the day, you get job. Okay. You know, you just gather small money. Okay. You buy your ticket, you say you wan visit home. Now visit you talk say you dey go. You know say you dey go back. Go back. Finally. Remember. You understand? So even if you dey that category, feeling, ah, no, wetin this person dey talk. But you remember, you no pack your bag say you dey go finally. Okay. You say you wan go visit. Okay. Because your plan, you never still reach your plan. Okay. Na their plan you still dey. Na so. So you coming back, because you know say one, that document wey dey your hand, you never build am reach. Na so. For you to say you wan comot, make your mind free. Okay. So you still dey under their plan. Okay. So until when they are done with you, at that time, grey hair don come outside. So na that one na matter. So generally now, wetin be your last advice for everybody now wey be say yes, e concern this issue of house, when the people wey be say they will come across this very video generally? Okay. Just a general advice. Okay. For me, general advice to everybody when you fit come across this video be say, one, take am to your heart say this Europe where we dey, there is nothing like make I gather everything wey I get, carry go Africa. Because e don damage our image for here. In the name of people go carry house, dem no go gree pay the landlord, or carry landlord go court. Dem go dey the house for 2 years. Dem dey collect money. Dem go dey use am take dey invest for Africa. At the end of the day, where we dey now, currently, e don show us say wetin don happen in the past, na we dey suffer am now, wetin we no know. I'm a victim of it. Okay. You go hold money, you go hold all the documents. At the end of the day, you go dey look house, dem go tell you say dem no fit give you. So all these things generate to such things like this. So my little advice to everybody in general be say, take am to your heart say anything wey you dey do here, here first before Africa. I no say no do for Africa. Here first. Anything wey you put here, then you take small percentage to Africa because you never dey plan say you wan comot. Then you take major of your percentage, you put am for here. Okay. So that's my little advice for everybody. Thank you so much. I really appreciate your time with us today. Thank you. Thank you, sir. God bless you.